إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yang ulun muliakan yaitu Al-Mukarram Kiai Haji Jamaluddin, kemudian guru-guru yang lain, kemungkinan di sini ada para habaibnya lah, mungkin ada. Nah, kita hormati semuanya yang ada di sini maupun di mana-mana. Kemudian kita yang menghormati para tokoh-tokoh masyarakat yang di kampung sini dan panitia jamaah sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur, pada malam ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat ini dalam acara pembacaan rutin. Nah, mudah-mudahan kita dapat rahmah barakah dari Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita aturkan ke haribaan junjungan kita Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dapat syafaat Nabi di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma yaumal qiyamah. Di dalam kitab ini ada yang disebut dengan fadilat zikir. Nah, zikrullah, maingat Allah. Maka Allah berfirman, "Wala takum minal ghafilin." Janganlah engkau, kata Allah, kalian termasuk orang yang lalai dengan Allah. Jadi kita disuruh baingat, "Udzkuruni adzkurkum." Bila ikam ingat lawan aku, kata Allah, maka aku akan maingat engkau. Jadi tanda kita ini diingat Allah, muntung kita maingat Allah. Itu tanda, tanda Allah Ta'ala maingat kita, tanda Tuhan tuh, alamat Tuhan maingat kita, buktinya kita maingat Allah. "Udzkuruni adzkurkum." Jadi kita kada bisa maingat Allah kalau kada Allah sendiri yang menggerakkan hati kita untuk ingat kepada Allah. Nah, jadi kita ini berzikir gin, la haula wala quwata illa. Nah, itu nikmat tuh. Tuhan memberi nikmat bisa kita ingat dua Allah itu karena Allah nang maingatakan kita. Kada kita sorang nang bisa ingat tuh karena pertolongan Allah. Karena orang ingat Allah termasuk taat ya guru lah. Termasuk ibadah kalo, ingat Allah itu ibadah. Menyebut Allah ibadah. Maingat Allah cuma kalau menyebut lewat muntung. Nah, nang kita lihat guru tuh ya karena kayak guring aja. Padahal sidin mengingati Allah. Jangan kita menyangka, wah, sidin tuh pengguringan jar. Kan suudzon kita kada boleh. Kada boleh. Ada jua nang sidin tuh jar, nah, sampai nang kayak ini nah. Betunduk banar nah. Mengaruh sidin. Nah, kita sangka baik jua. Walaupun sidin bujur-bujur guring. Cuma kita disuruh sangka. Nah, jangan kena berceramah menyambati guru. Mah guru tuh disambat ke orang banyak. Ini ya guru tuh pengguringan banar jar. Dikisahkan ke orang banyak. Nah, umpamanya kita kada menyambat ngaran orang itu guru lah. Kada menyambat pada si A si B. Tapi di hati kita terbayang muha orang itu nah. Itu jar guru Jamal, gibah jua, cuma gibah batin ngarannya, iyalah. Iyalah. Nah, makanya gibah ini bahaya jua. Jadi kenapa karang katuju memikirakan orang, kenapa karang nang disuruh pikirakan tuh pikirakan diri sendiri. Ya kah? Pikirakan diri sendiri. Jangan terlalu mengurusi urusan orang. Sorang belum pas lagi, sorang masih, kita ini masih anu, masih banyak salahnya. Inya nang kada pernah salah itu, 1000%, 1.000.000%, kada ada hitungannya lagi, Sayyidina Muhammad. Nabi kita Muhammad tu kada pernah lupa. Amunnya lupa, itu pada pelajaran lawan kita, tapi itu bukan lupa, karena Allah men-setting kaya itu. Amunnya lupa, pupura incaan aja. Amunnya kita lupa, dasar bujur-bujur lupa. Bukan lupa lagi, lupa. Mubalaghah, bamahmus. Han, kita disuruh maingati Allah Ta'ala tu, maingat Allah. Karena kita kada bisa maingat Allah kecuali pertolongan Allah. Nah, jadi ujar Allah Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Orang-orang yang beriman itu, apa dinyalakan kah? Nyalakan. Ke sana aja kalau tahan. Orang-orang yang beriman itu tenang hati mereka dengan sebab ba bisababiyah, dengan sebab mengingat Allah menjadi tenang. Ala litanbih, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan sebab mengingat Allah, maka menjadi tenang hati. Tapi bukan dikir itu yang menenangkan diri, kada. Bukan dikir itu yang menenangkan kita, kada. Tapi Allah jua. Cuma alatnya, sababnya dzikrullah. Cuma karena kita ini ahlus sunnah wal jamaah, karena kita ini lemah, lalu berusaha supaya ingat terus wan Tuhan. Nah, diusahakan aja berzikir supaya tenang. Sehari 100 kah la ilaha illallah, la ilaha. Nang baamalakan tadi Samaniyah kan 166. Ada nang zikir napa kah barang aja. Nang penting zikir la ilaha illallah supaya tenang hati kita. Itu usaha kita. Mudah-mudahan dengan sebab itu Allah menenangkan kita. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan sebab zikir itu, maka kita menjadi tenang. Macam-macam liwatnya rame gitu. Iklan banyak nih namanya. Nah, ini. Ha, menenangkan jiwa dengan zikrullah. Lawan zikrullah itu, zikir itu dua macam. Ada nang disambat, ada nang kada disambat. Nang disambat, ya nang la ilaha illallah. Subhanallah zikir jua. La ilaha illallah zikir jua. Tasbih zikir jua. Nang kada disambat, ingat di utak, ingat di hati, maingatakan ini semuaan ini adalah ciptaan Allah Ta'ala. Han, zikrullah, tenang hati. Coba kalau kita kebanyakan pikiran ke macam-macam, kada banyak, anu, pusang kita. Kalau banyak pikiran itu pusang. Itu ini pusang. Makanya sebuting aja diingatakan Allah. Allah, Allah, Allah. Makanya urang bahari maulah jikir ning itu nah. Sampai supaya jangan lupa dua Allah nang kalimatnya wala takum minal ghafilin. Sampai urang tu maulah di dalam supaya hidung nih kada lupa lawan Tuhan, diulahnya jikir urang bahari. Itu sebagai jembatan alat untuk supaya kada lupa dua Tuhan diulahnya. Lalu masuk hu, kaluar Allah. Ada jua nang masuk Allah, kaluar Allah. Terserah aja itu. Tergantung guru murabbinya, mursyidnya memberikan apa kepada muridnya. Ada nang Allah, ada hu Allah, ada Allah Allah, ada hu hu, ada jua. Tujuannya supaya kada lupa dua Tuhan. Karena ayat itu wala takum minal ghafilin. Jangan ikam menjadi orang lalai lupa lawan Tuhan. Nah itu. Ya kah? Amun nang di hati pulang diulah pulang dikir. Supaya hati kada anu, kan ada kalo denyut jantung kita ada kalo nang begerak tup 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 tup, ada kalo. Coba kita malam-malam tu nah periksa, dangari pakai nang anu doktor tu, napa nang itu ngarannya, nang cucukan ke telinga tu nang kaya handphone tu apa ngarannya, andak ke sini nah. Itu musti jantung bapak bedenyut, ya. Apalagi imbah baulah anak. Bu, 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 bu. Nah, tuh, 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 tuh. Nah, urang bahari maulah nang itu, lalu inya menjadikan jalan supaya kada lupa nang itu pulang. Diulahnya jikir supaya inya kawa maingatakan Allah, lalu inya bediam. Inya kan muntung ni bisa jua panat, ya kalo? Makan aja bila kada baampihan panat muntung, bapander bila kada baampihan panat. Nah, waktu panat, waktu pina panat itu main napas ni kada bapanatan, bila tatahan mati. Lalu tu jikir diulahnya. Hu Allah, hu Allah. Bahinak pulang bisa jua tatahan. Mun pampan hidung, lalu di sini dimainakan di hati tadi. Allah, Allah, Allah. Mendam sidin sorangan, merasakan bunyi nama Allah ada di jantungnya. Allah, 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 Allah. Itu wa tatmainnul, anu, wa tatmainnul qulub bidzikrillah, tatmainnul qulub, ya, itu jalan untuk menenangkan hati. Siapa nang menenangkan? Allah. Sababnya kita berzikir tadi. Makanya urang nang berzikir khafi itu, zikir nang kada diketahui oleh manusia itu, itu ganal fadilatnya, ganal pahalanya. Bahkan malaikat pun kada tahu nang itu, kada kawa, inya kada kawa mencatat, inya kada tahu. Itu rahasia baini wa bainallah aja, antara kita dua Allah aja nang tahu. Jadi terfokus ke kalimah Allah, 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 maingatakan, merasakan gerak dan diamku di dalam pertolongan Allah, di dalam la haula wala quwata illa billah, aku di dalam pertolongan Allah, bima'unatillah. Han. Itu nang berzikir. Nah, itu zikrullah ngarannya. Maingati Allah. Tatapi kalau kita maingati Allah, jangan dilupakan tangganya untuk masuk ke hadrat Allah. Pintunya Allah tuh perlu. Sabab kalau kita masuk ke rumah tanpa pintu, maka tidak akan masuk ke dalam rumah itu. Memasukkan kita masuk ke dalam hadrat Allah, pasti liwat pintunya Allah. Wa anta babullah ayyumri'in atahu min ghairika la yadkhul. Di dalam syair dikatakan, "Ya Rasulullah, anta laha, anta babullah wal qiblati." Satu-satunya jalan atau pintu menuju ke hadrat Allah yang pintu itu tidak pernah tertutup sampai kapan pun, yaitu pintunya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah pintu terbuka, tangan akan menjadi dingin. Itulah yang disebut khayalanku. Ya kah? Inya balajaran tu biar nang sebuting dua buting, nang ballighu anni walau ayah, sebuting aja gin, seayat gin sampaiakan. Kalau kawa memakai nang sebuting tu kita, insya Allah barakah aja tu. Inya nang penting ilmu tu pakai. Biar sebuting, bulik ke rumah kan, ingatakan ini, ini berkat, berkat Nabi ini nih. Lalu dibunyiakannya, hu Allah, itu jikir gin berkat Nabi jua. Jakanya kada berkat Nabi, kita kada tahu di jikir nang itu. Jadi keluar jikir, keluar tasbih, keluar salawat, keluar apapun, hatta alam semesta, keluar ini berkat Nabi Muhammad. Jadi kita ini diliputi oleh berkat Allah yang bernama Sayyiduna Muhammad. Di situ lengkap semuanya, kadada nang tatinggal. Jadi di wujud Nabi tu kadada nang tertinggal. Rahasia Tuhan samuaan ada di wujud Rasulullah. Nang kita menikmati rahasia Tuhan itu liwat Nabi Muhammad. Termasuk sembahyang, tata cara sembahyang, baibadah, itu samuaan liwat wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin rahimakumullah. Oleh karena itu, penjajahan di dunia harus dihapuskan. Supaya bibinian jangan terlalu menjajah lakinya, kawinakan aja lah lakas. Lah, zikrullah. Makanya di dalam kitab Dalailul Khairat yang pernah dan sering Guru Sekumpul menjelasakan, salah satu daripada zikrullah itu adalah Sayyiduna Muhammad. Nama Nabi 201. Bahkan di dalam kitab kita pernah membaca mengatakan nama Nabi 1000. Ya kalo, Guru Jamal? 1000 kalo lah. Tapi ada jua nang madahkan pulang, seluruh alam semesta ini ampun nama Nabi Muhammad. Kada gagampangan pian. Jadi sebujurnya nang perlu lah, nang perlu kita kuati, nang perlu kita himati, nang perlu kita paraki adalah wujud Nabi kita Muhammad. Karena itu akan menyampaikan kita kepada Allah. Tapi liwat siapa? Liwat guru-guru kita jua. Nang guru-guru kita tu bujur-bujur karam lawan Nabi Muhammad. Ini ulun kada madahkan ulun, ulun ini belum karam, kada napa-napa jua ulun ini, ulun barakat Guru Jamal jua, guru-guru jua. Ini nang karam, nang bujur-bujur, nang maanggap Nabi kada urang biasa, maanggap Nabi bujur-bujur hebat, nang basyarun lakal basyar, nang itu nang diumpati. Kaya Guru Sekumpul tuh lah, Guru lah. Kaya Guru Sekumpul tuh, urang nang kada tadinding lagi di Nabi Muhammad. Kadada hijab. Makanya waktu Nabi Muhammad tuh lahir, itu kalo, Guru lah, waktu Rasulullah di antaranya ulun badapat di dalam kitab, di antaranya khususiat Nabi Muhammad, pada ketika itu Nabi lahir, iblis, syaitan, hujiba, di dinding, inya kada melihat dengan kelahiran Nabi Muhammad. Makanya iblis kada mau membesarkan Nabi Muhammad, Guru. Kada mau membesarkan Nabi Muhammad. Kenapa? Inya hijab, tahijab. Coba nyata-nyata jar Tuhan, "Oi, malaikat, lakasi ikam sujuti Adam." Padahal Tuhan handak memadahkan itu, kaya ini seolah-olah jar Tuhan, "Eh, malaikat, lakasi ikam hormat dua Adam, karena di awak Adam tu nang nampak tu nang meliputi wujud nur kakasihku Muhammad." Cuma si iblis, hujiba anhu, di dinding, kada melihat itu. Nang dilihatnya casing aja, kada melihat dalam. Urang bila katuju melihat casing, melihat nang zahir aja, kada melihat nang di dalamnya. Nah, apa tuh, Guru, ngarannya? Iblis yang kada melihat. Makanya iblis kada merayakan hari kelahiran Nabi. Inya kada melihat. Di kitab tuh kaya itu. Namun ada ini kan kita merayakan. Nang kada merayakan, mudahan merayakan, kan kaya itu. Ya kan kaya itu kalo lah. Nang belum terbuka, mudahan terbuka. Ini kisah fakta, Pak. Inya kada melihat. Itu langit dan bumi ketika Nabi hendak lahir. Seluruh orang di bumi, termasuk jin-jin dan macam-macam, ditutup rapat langit itu supaya jangan mendengar rahasia Tuhan nang hendak keluar ini. Hanya malaikat-malaikat di langit itu aja nang dibukakan Tuhan. Tapi kalau ada orang ada sir, ada sir Nabi diunjuki sudah, pasti ada tergerak. Karena ada sirnya. Nah, kita ini bersyukur lawan Allah Ta'ala. Kita ini bersyukur. Artinya kita ini bersyukur. Tang hati kita ini mau membesarkan Nabi, mau bersalawat lawan Nabi, berarti termasuk orang pilihan. Jadi salah satu daripada ngaran Nabi adalah Sayyiduna Zikrullah. Jadi urang memandang Nabi sampai ke Allah. Nabi-nabi nang lain, ini rancak ulun bacakan nih, bukan sehari dua hari, batahun-tahun sudah kisah ini. Nabi-nabi nang lain itu, han, diizinkan oleh Allah karena persetujuan Nabi Muhammad dulu. Persetujuan. Ai, kanapa jar nang kaya itu? Maka Tuhan kuasa, kanapa malibatkan makhluk? Tapi ini makhluk nang paling disayangi Allah. Artinya apa? Supaya kita ini melihat seakan-akan Tuhan tu mamadahakan lawan kita barataan ni nah. Hei, jar Tuhan, makhluk-makhluk nang ada ni nah, aku mamadahakan nih nang paling kusayangi. Insan kamil, sampurna. Maka izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampak izin Tuhan, termasuk izin Tuhan ada di wujud Nabi Muhammad. Nang kaya presiden tu lah, presiden siapapun, kalau sidin handak ke negara itu, cukup aja kita handak tahu apa ujar presiden, lihati menterinya, bujur kada, guru lah? Karena menteri itu kepanjangan tangan presiden, ya kah? Jadi zahirnya menteri, hakikatnya presiden. Jangan kita langsung ke presiden baurusan, mesti ke menteri dulu, ya kah? Di sini adalah nang begawi di kantor, di kantor lah. Ada kalo begawi di kantor, ada kalo di kantor. Pegawai PNS, bini ulun PNS jua pian. Ulun hanyar tahu bini ulun PNS. Sekalinya penjual nasi samin. Wah. PNS itu meambil gaji apakah langsung ke Jakarta? Langsung lah ke Jakarta. Urang jadi pegawai itu meambil duitnya kada di Jakarta, cukup di sini. Kada, sini ada perwakilan Jakarta. Mun kita langsung ke Jakarta, sariki urang, walaupun bujur nang unjuki urang Jakarta, datang ke Jakarta. Saya ambil gaji saya, Pak. Oh, jar urang Jakarta. Saya mau langsung, tidak mau perantaraan orang sini. Langsung jar di sana tuh. Kada diheraninya kita. Kada harapan diheraninya, dicuekinya. Kenapa? Kita kada baadab lawan nang di sini. Karena nang di sini rahasia nang di sana. Nang di sana menurunkan rahasia di sini. Paham kah maksud ulun tuh? Kaya itu jua Allah Ta'ala maadakan Nabi supaya kita baurusan apa lawan Nabi. Baurusan lawan Nabi. Tapi nang di Nabi itu semuaan dari Allah. Mun Rasulullah maampuni, berarti dari Allah pengampunan. Zahirnya Nabi nang maampuni, hakikatnya Allah nang ampun pengampunan. Kan ampun sidin. Nabi itu wadah Tuhan batajalli. Han, wadahkan pian. Wadah Tuhan menampakkan sesuatu, kemuliaannya, keagungannya, kesempurnaannya, izinnya termasuk jua. Makanya nang jadi nabi-nabi itu izin Nabi. Paham aja sudah, bila izin Nabi, hakikatnya izin tuh Tuhan. Karena Nabi, karena Allah mautus Nabi ini urangnya basyarun lakal basyar. Kamil mukammil, sempurna, lagi menyempurnakan. Sidin sudah sempurna, bisa menyempurnakan yang lain. Kenapa? Atas izin Tuhan. Paham? Dan izin Tuhan itu kada bejauh pada awak Nabi. Mulai ujung rambut sampai ke batis Nabi itu, itulah wujud izin Allah Ta'ala. Lain kita, mun kita kada sama. Mun kita amun handak beizin lawan Tuhan liwat Nabi dahulu. Makanya ujar Nabi, "Walam yata'addani ahad." Tidak ada seorang pun yang bisa mengatasi aku, ujar Nabi. Hatta Jibril, Jibril kada kawa mengatasi Nabi Muhammad, di bawah Nabi Muhammad. Mun Jibril kada kawa, nabi-nabi nang lain, wa Adam, wa man dunahu tahta liwa'ih. Adam dan nabi-nabi lain samuaan di bawahku, kata Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mun Adam kada, Idris, Nabi Adam, Nabi kada, iya kalo kada kawa. Jibril kada kawa jua membalap Nabi. Nya imam pang. Imamun Mubin. Imamun Mubin tu Sayyidina Muhammad. Ya kalo, Guru Jamal? Mun sidin tu kada, bubuhan nabi-nabi, malaikat tu kada, apalagi RT. Apalagi nang kaya ulun ni maginnya. Nah, cuma kalau urang kada sampai ka situ, nya purun aja baucap, sama aja Nabi kaya kita, sama. Nya maharap jua lawan Tuhan, ai Nabi Muhammad ini sudah dipenuhi oleh Tuhan, pahamlah. Ulun bakisah lawan pian ini supaya kita menjaga hati lawan Nabi Muhammad. Memang Nabi Muhammad tu lain Allah. Cuma kenyataan Allah di situ talain pada kita. Kita ini kan kenyataan Allah Ta'ala jua sama. Kita ini cuma kenyataan Tuhan nang di Nabi Muhammad tu talain pada kita. Situ sempurna, kita masih bercampur nafsu. Nabi mulai lahir, Guru Jamal ai, kada pernah bercampur nafsu. Kalau pang imbah lahir, Nabi tu sidin pernah bernafsu, nafsunya ada, kan membuangi tunggaling. Ah, kada pernah. Nabi tu mulai awal tu sudah suci, tuhron ala tuhrin. Makanya waktu Mi'raj, Nabi Muhammad dibuang kalo tu wadah hazzu syaitan. Wadah syaitan tu dibuang. Bawadah jua, ada wadah. Cuma bedanya wadah setan nang ada wadah kita, nang ada di wujud Nabi. Itu bedanya kalau wadah kita ni, setan tu hari-hari masuk. Baisukan masuk, sore atau tengah hari masuk, parak magrib bulikannya. Imbah itu datangan bejurut pulang buhan kakanakannya. Bulang bulik minantu mintuhanya masuk ke hati. Masuk ke hati kita. Makanya pina karas hati kita tuh. Kanapa? Karena bukan masalah kita. Tuh, nang hantunya nang itu, nang maharu-haru kita, alladzi yuwaswisu. Itu aja masalahnya, nang ngalih dipadahi itu bukan karena kitanya pang, karena was-was tadi nah, waswis tadi nah, waswasa yuwaswisu. Nang itu nang menjadi ma'arud tu, nang itu nang dipukul dengan jikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dipukulakan kalimah Allah supaya setan hantu belau, hantu kuduk gitu bukahan. Paham lah pian? Tampar nih. Jelas ai kalo lah. Mun Nabi kada pernah, walaupun ada wadahnya, tapi kada pernah setan memasuki. Karena wadah itu rahmat jua, ya kalo. Rahmat jua kalo tu. Makanya kada pernah dimasuki. Jangankan masuk, menjanguk aja kada wani, jangankan menjanguk, baparak aja kada kawa. Baparak aja kada kawa. Dijagai, siapa nang menjaga? Allah. Allah selalu bersama Rasulullah. Iya kah? Nih hebatnya Rasulullah, tidak ada sandingannya. Makanya maksum. Ismatuhum kasairil malaikah, wajibatun wa fadlul malaikah, afdalul makhluqat. Jangan dikira Nabi Muhammad tuh sih, apa ngaran tuh, nang khalwat di mana? Di gunung Jabal Nur, ya gunung ya jabal sama aja. Jangan dikira sidin bahalwat di gunung tuh handak membersihkan diri. Itu contoh aja. Memang dilaksanakan sidin sebagai contoh, kita disuruh qad aflaha man tazakka wa apa? Qad aflaha man tazakka, ya kalo. Nah, apa nang sebut itu lah? Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ada itu. Qad aflaha man tazakka wa qad khaba man dassaha. Nang membersihkan itu kita supaya membersihkan. Contohnya kayak Nabi. Nabi itu membersihkan. Padahal Nabi lahir itu, begitu lahir sudah bersih, sudah tuhuron ala tuhurin. Lahir Rasulullah sudah basunat, kadada bacampur wiladah, guru ai. Harum. 40 hari bapender, di dalam kandungan sudah tahu. Di alam ruh sudah malantik nabi-nabi. Kaya apa Rasulullah ni hebatnya? Lawan Tuhan kada pernah bapisah. Sampai jar Tuhan, ikam rahasiaku, aku rahasiamu. You and I, I and you. Speaking English? No speaking English. Oh, little, little. Mintu. Mun urang kada sampai bapikir ka sini lah, guru ai. Kada sampai bapikir nang kisah Nabi ini, kada sampai mikir ka puncaknya. Ini pasti tahalang lawan Rasulullah masih. Masih madakan sama aja, sama aja. Masih memandang makhluk biasa. Padahal dia makhluk yang luar biasa. Al-Imam Asy-Syaikh Al-Hasan Asy-Syadzili di dalam kitab ulun badapat betamu Rasulullah di dalam mimpi beliau. Inya kalau urang wali bemimpi nang hebat tu iya sudah. Inya itu gawiannya beribadat. Betamu Rasulullah, lalu baucap, "Ya Rasulullah," qaulul Busiri baucap. Perkataan Busiri di dalam kitab Burdah mengatakan, Napa tu, guru? Sebelumnya. Nang anu basyarun apa? Nang ada nang anu basyarun tu. Khairu khalqillah kullihim. Apa jar Busiri? Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun. Famablaghul ilmi fihi annahu basyarun. Ay wa muntahal ilmi fika inda man la ilma, inda man la ilma, annaka basyarun. Kesudahan ilmu bagi urang nang kada tahu hakikat la ilma, la ilma, ya kah, nang kada tahu fika, bi hakikatika, nang urang kada tahu dengan hakikat angkau, ya Rasulullah, inya mengatakan annaka basyar. Wa illa, amunnya kada, amun urang nang paham, fa anta wara'u dzalika, fa anta wara'u dzalika kullihi birruhil qudusiyyi. Pian itu adalah sebukuan mengandung ruh nang suci, Ruhul Kudus, dan menjadi panutan, acuan bagi seluruh nabi. Nabi itu nah, itu mengandung Ruhul Kudus. Makanya di dalam dalail, guru ai, salah satu ngaran Nabi jua Sayyiduna Ruhul itu Habibuna Muhammad. Makanya bukan penyakit Nabi Pak Rasulullah bisa membelah mukjizat, mukjizat. Padahal seluruh mukjizat Nabi dan Rasul nang ada di alam semesta itu daripada mukjizatnya Sayyidina Muhammad. Iya kalo, Guru Jamal? Jelas aja kah? Jadi apa jar Nabi? Begitu mendengar keterangan Hasan Syadzili, ternyata pian ini jar Rasulullah bukan orang sembarangan, bukan orang manusia biasa, tapi pian ini mengandung ruh yang suci luar biasa. Apa jar Nabi? Sadaqta, benar engkau. Wa fahamtu muradaka, aku maksud ikam tu paham, jar Rasulullah. Cocok aja bubuhan nang wali-wali kutub itu. Kenapa jadi wali kutub? Karena inya takzim lawan Nabi luar biasa. Tapi Nabi Muhammad lain Tuhan, lain. Itu perlu diingatakan tuh. Cuma urang parak lawan Tuhan. Mazhar Tuhan yang sempurna, mazharul atamnya Allah. Kita bagus aja mengisahkan nang kaya ini supaya kita ingat lawan Nabi. Mengisahkan itu amun dibuka pian Mulhabis itu, pian membaca itu Mulhabis itu, uma ini semuanya takzim lawan Nabi luar biasa. Sampai jar Habib Ali, tasyhadu fi, apa ngaran tu, wa tajalliyatin aliyat fi hadin bahirat, tasyhadu fi hadzatu lidzat. Di dalam azab dikatakan luar biasa, mitsluhu la yujada. I'lam bi anna Allah qaddara sabiqan taqdir hadza janabal mufrada. Idz qala jalla li qabdatin min nuri kuni bi qudratinal habiba Muhammada. Lengkap keterangan itu, urang nang ahli asik lawan Nabi itu kaya itu, urang asik lawan Nabi. Urang asik lawan Nabi. Urang asik lawan Nabi ini pun kada kisah lagi bubuhan nang kenapa sampai mengarang Ad-Diba, kenapa mengarang Al-Azab, mengarang Mulhabasyi, mengarang Burdah, Barzanji, Syarafal Anam, Syarafal Tujuh. Ada Syarafal Tujuh. Kenapa urang mengarang itu? Nang mengarang tu karena gila, gila cinta lawan Nabi Muhammad, gila mahabbah. Pikir, pikirannya, utaknya, hatinya, kada lain lagi tujuannya ke Nabi. Inya kenapa ke Nabi? Handak mendapatkan ridho Allah, handak mendapatkan berkat Allah, mendapatkan keampunan Allah liwat Nabi Muhammad. Nah, itu. Kita lah, mudahan. Mudahan kita dijadikan Tuhan sebagai orang pecinta berat lawan Nabi Muhammad. Mudahan di hati kita itu Imam Sulaiman Al-Jazuli mengarang Dalail tu berdoa, ada di doa sidin tu lah. Hatta tadkhulana madkhalahu. Hatta tudkhilana, ulun dengan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sampai ulun dalam wilayahnya Nabi, wilayatul Muhammadiyah. Jadi kalau sudah urang tu masuk ke dalam hadrat Nabi, cocok aja kayak Abul Abbas Al-Mursi berkata, "Lau ghaba a'dadtu minal muslimin." Kalau sekiranya sekejip mata aja aku kada melihat lawan wujud Rasulullah, maka aku jar sidin keluar daripada agama Islam. Nang kaya apa? Sedangkan Islam tu ada ainnya. Ainul Islam wujud Nabi itu sendiri. Kalau orang memperingati perayaan tahun baru Islam, memperingati syiar-syiar, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sunnah kita melaksanakan itu, kita apa, syiar-syiar itu disuruh kita mensyiarakan. Nah, sekarang Nabi Muhammad itu ainus syiar, ain daripada syiar itu. Karena yang membawa berita itu Rasulullah. Kita berhimat baca Quran, membaca Quran, membaca Quran kita berhimat banar dengan menghafal, dengan lagu-lagu, dengan qiraat, dengan teceleng-celeng mata, keramian baca Quran, dengan menangis-nangis. Padahal kita kada tahu jua artinya, menangis jua kasihan. Nang dibaca ayat gembira menangis jua. Wattini wazzaituni waturi apa? Tapi karena ada sir Quran, walaupun nang judulnya nang di menangis lawan judul lain, tapi tetap aja karena Quran tadi berkahnya menangis. Asik kita baca Quran, hafal pulang, ada nang 30 juz. Ada nang 40 juz, melebihan tuh. Quran 30 juz saja kan 40 pang. Kenapa jadi 40? 30 aja Quran tuh jadilah. Jangan sampai 40, kelebihan. Tapi kita ingat, Quran nang kita baca, nang kita hayati, nang kita artikan, nang kita lakukan, itu sumbernya dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad maambil dari siapa? Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, jadi kita ini kada kawa. Ain itu Muhammad. Amunnya kita langsung maambil Quran lawan Tuhan, kawalah? Kada kawa. Karena Quran tu kada nang asli, nang qadim. Ada nang ada itu mazharnya. Nang kita baca tuh, nang alif lam mim, itu mazhar. Nang aslinya itu, nang iyanya itu nang di kalam Tuhan nang qadim itu. Kenapa? Kadada huruf, kadada suara kalam Tuhan nang qadim itu. Mun kita langsung naik, kada ngerti kita, dan kita kada kawa jua naik ke situ. Setengah mati kita, handak naik kada kawa. Sudah ada nang naik, nang tahu masalah Tuhan, masalah kalamnya, sifat, zat, asma, af'al Tuhan, ada sudah nang dibebaskan, nang wasi'ah, nang ujar Nabi li waqtun ma'allah, nang la yasi'uni ghairu Rabbi, nang sudah Tuhan habis-habiskan. Buka habis, vulgar Tuhan lawan Rasulullah. Nih Muhammad, aku gitu Tuhan. Nang tahu tu Nabi Muhammad aja. Kita kada kawa. Mun kaya kita nih, baisi bini ya kalo. Baisi bini, Bu ai. Mun sudah cinta bacintaan itu, buka habis. Nah. Habis, kalau urang laki bini itu, malam pertama kan buka habis. Inya melihatkan ampun inya, ulun punya, wah, kaya ini pang jalan. Bulu, nah. Ai, amun sudah cinta, ya kalo, Guru? Samuaan itu talihatakan pian. Sampai ke tahi lalat tuh. Tahi lalat tuh nah, di bawah burit. Ujung ini kan bintang. Tahi lalat kelihatan, bintang burit itu kelihatan. Itu baru. Ini terbuka. Terbuka, kaya apa? Mun terbuka ikam, Allah Ta'ala, Nabi, Rasulullah lawan Tuhan. Astagfirullah. Hah. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Sampai kah dah? Sampai kah? Sampai lagi lah. Sampai kah? Stop kah? Tahan lah. Hah? Hah? Pian terus-terus. Minta bukakan lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nya mengisahkan Nabi ini kada kawa jua, pina serius, kada kawa, Guru ai. Jadi mesti ada belucu-lucuan, begembiraan itu mesti ada. Cuma belucuan itu niatnya kada gasan belalawakan tuh kada. Itu kan menghibur, menyeling-nyeling aja. Mun di rumah tangga aja kita serumahan pasti ada pang ketawa-ketawa aja kalo. Di rumah kita laki bini tuh pasti ada pang nang balulucuan menggaya bini tuh. Masa kawin setahun 2 tahun berangutan bini. Nyaman lah kawin di rumah nah. Nah. Kawin lawan bini. Mana ikam? Sudah. Mana ikam? Mana ikam? Oh, tuh haram tuh, tuh kada boleh tuh. Ujar nang bini stres, bini stres nah jar. Lakiku jar nang bini kenapa kada pina kada tapangurihingan nang ini. Diizinakan kawin sudah jua, umpama. Amunnya laki bini kada bisi ketawa-ketawa di rumah. Ai, urang kawin tu ibadah kada? Urang kawin ibadah lah, berjamaah? Urang kawin tu ibadah. Makanya ujar Nabi napa? An-nikahu sunnati wa syiarul anbiya kalo. An-nikahu aulia, ya kalo, ibadah nikah tu. Di dalam ibadah tu ada bakatawaan. Urang kawin tu bakatawaan kada? Ada bakatawaan. Masa kawin kada pernah bakatawaan? Padahal kita ibadah, kita niat, aku handak kawin salama-lamanya, umpama kan. Baibadah, baibadah kalo? Baibadah. Lalu di dalam kawin tuh ibadah, ada ketawaan, bagagayaan tuh ibadah jua ngarannya, Guru ai. Niat kita menghibur bini, karena bini ini adalah umat Rasulullah. Mun kita kada bakatawaan lagi bini, burangutan aja. Sakali basuara, pau, batampar. Sakali basuara, batampar-batamparan. Makanya bini ulun tuh betah di ulun, pian. Ulun kada wani batambah bini. Kenapa? Ulun bagayaan tarus sama bini, niat ulun menghibur. Apalagi amunnya handak beranak tuh, aku hibur banar. Bibinian tuh nang paling sakit tuh, pian, handak beranak tuh, pian. Ai, ulun ni kan ampat anak, jadi tahu banar. Bini sakit parut tuh nah. Cuma ulun sebuting kada pewanian menghadapi bini beranak, kada wani. Mun Guru Jamal kan wani manaran sih, mun kada wani. Kada, anu, kada purun gitu, kenapa kah? Anu, lamah lintuhut, lamah. Cuma mun sebelum itu, nah, jadi bini, jua bajikir, bajikir, inggih Allah, Allah. Jadi jul musibah pulang jul nih. Musibah kenapa? Munnya beranak kada keapaan, 40 hari. Makanya bagus jua, weh, makanya bagus mun laki tu nya handak kawin, kita kawinakan bagus. Supaya amun pian beranak, nah, ada anu serepnya. Itu mesti bepikir sedikit. Ini laki handak kawin, ditangati. Membarii kada kakaruan jua. Kadang-kadang bibinian nang lawan serang aja. Kadang-kadang, tapi lain bibinian sini pang, bibinian yang di langit keberapa kaya itu. Kadang-kadang pina manangati lakinya kawin, jangan kawin. Inya aja bisa kada kakaruan jua, laki kada meherani jua. Laki handak kadang-kadang kada diheraninya jua. Bisa malam tu lah menggawil, rusak gin coba. Bisa nang kaya itu. Ini mungkin di sini ada orangnya nih. Ulun ni pang orangnya sudah. Kesah, bini ulun, oh, bini ulun baik banar pian. Oh. Nah, bisa bibinian tu menggawil tu bisa. Wah, di kita anu, malam isuk pang jar. Bisa nang kaya itu tawar. Jaku aku ni kawa aja, kawa aja ditawar. Ning ini nih kada kawa tawar nah. Apa mun tamakan sudah keriting daeng, tamakan macam-macam sudah. Oh, kubima, akar jahanam. Kan baibadah jua, kita ketawaan ni baibadah, pian. Kita ketawaan ni ibadah, karena kita di dalam ibadah ini gasan ilmu semuaan. Melucui aja, kada melu. Lain ulun belucuan tu umpamanya. Belucuan tu, nah, bertelanjang orang banyak, noh, noh. Begaya. Itu lain. Ini kan kada nang kalau pakai masuk mulai awal akhir. Mulai awal ke sini banyak jam, setengah jam nih. Ayo kita ketawaan bareng. Setengah jam nih. Itu gila. Cuma orang bilanya orang tuh kada betakun lawan kita. Orang itu hatinya tuh kenapa kah ada umpama, umpama. Nah, mesti betakun lah, tabayun lawan kita tuh. Kena kita menjelasakan. Kena kita menjelasakan. Ayo, kaum ketawaan jua. Tu kena mun mati, mun urang tu kata mencela orang ketawa, mun mati kena begitu melihat surga kada mau ketawa, Guru ai. Mungkin aja lah. Padahal nikmat Tuhan ya lah. Nah, mudahannya kita ini selamat dunia akhirat. Dan barakah. Ngatakan buaya itu, mun laki kawin, ijinakan. Awas pian kada tampar kena pian ya. Siannya laki handak kawin tabangkalai. Mana mandak utak. Sampai bapander kayak ini tahu lah, stres nih tahu lah. Apa? Ada rencana kah, Pian? Ada rencana kah? Lawas sih rencana. Sama aja, Bang, buat berencana sama kita. Rumah keberanian. Ah, kayak apa? Ada rencana? Ada rencana kah? Ada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sadang kah? Sadang. Sadang aja untuk pagi pian apa lah. Itu aja, mudahan kita selamat dunia wal akhirah dan keberkahan. Kita berkat Nabi Muhammad berkah barataan. Yang penting salawat lawan Nabi, mengingati ini berkat Nabi, ingatakan Nabi dari Allah. Jadi apapun kita laksanakan lawan Nabi itu mengundang kesenangan Tuhan. Walaupun Tuhan kada berhajat senang, tapi Tuhan memang kaya itu sudah katuju lawan urang nang memaraki Nabi. Ujar Tuhan, siapa nang taat lawan Muhammad, maka hati sampai kepada aku. Siapa nang mengikuti Muhammad, berarti inya dapat, siapa nang mencintai aku, handaklah ia musti meumpati Muhammad. Karena bila ikam ridho lawan Muhammad, Muhammad ridho lawan ikam, aku tu nang ridho lawan ikam, ya Tuhan. Karena ridhoku ada di wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab, minta hal minta ridho. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa zayyinna bi akhlaqil hasanil hilmi. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana Allahumma, Allahumma ya Allah, ya Rabbi, bijahi nabikal mustafa wa rasulikal murtada, tahhir qulubana, tahhir qulubana, tahhir qulubana min kulli wasfin yubaiduna an musyahadatika wa muhabbatika wa amitna ala sunnah wal jamaah wa syauq ila liqaika bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.